Kemudian, malam Lailatul Qadar nyoe menurut Imam Ghazali, apabila jatuh awal Ramadan uroe Ahad, sebagaimana puasa geutanyoe thon nyoe, atau uroe Rabu, nyoe leubeh mendekati Lailatul Qadar menurut Imam Ghazali malam 29, malam keuneulheueh. Kemudian meunyoe jatuh awai Ramadan uroe Senin, jatuh Lailatul Qadar malam 21, malam singoh. Kemudian jatuh awai Ramadan uroe Selasa atau Jumaat, jatuh Lailatul Qadar malam 27. Meunyoe jatuh Ramadan bak uroe Kamis, jatuh Lailatul Qadar malam 25. Bila jatuh awai Ramadan uroe Sabtu, jatuh Lailatul Qadar malam 23. Nyoe meunurot nyang ka geuteumé ulih Imam Ghazali. Tapi walaupun demikian, bahkan mungkin Lailatul Qadar nyoe mulai malam phon Ramadan. Walaupun menurut Imam Syafi'i nyang leubeh mendekati bak akhé-akhé mulai malam 21, mulai malam singoh. Memang nyoe bandum dalam ileumé Allah. Allah geutom sikureueng peukara dalam sikureueng peukara. Nyang peurtama geutom uleh Allah ridha Gobnyan dalam saboh saát dari saát-saát. Hana taturi teuh rôh lam saát nyang meuteumeung ridha Allah. Tapi meunurot peungakuan Rasulullah, ureuëng taraweh malam 18, malam baroe, nyan ureuëng nyan ka meuteumeung ridha Allah keu gobnyan dan keudua ibu bapak gobnyan. Memang ridha nyoe geutom lé Allah dalam saboh saát dari segala saát-saát. Nyang hikmah jih supaya geutanyoe jeuet tameusunggoh-sunggoh bak tieb-tieb saát, harab meudapat ridha Allah. Jadi hana peugah pat boh, mungken meunyoe peugah pat geutanyoe sunggoh inan mantong, laén hana takeureuja. Jadi jeuet seuluruh saát geutanyoe taburu untuk meuharab ridha Allah. Kemudian nyang keudua nyang geutom lé Allah, benci Allah ataupun marah Allah. Geutom marah Allah lam saboh maksiet dari segala maksiet-maksiet. Hana peugah teuh nyang beungéh Allah.